Herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 değişik yöntemle yaprak saklama, yaprak salamura yapma nasıl yapılır onu göstereceğim. Buyurun tarifimi yapmaya birlikte geçelim. Bugün sizlere 3 değişik yöntemle yaprak salamura yapmayı ve buzdolabında yaprak nasıl muhafaza edilir onu tarifini vereceğim. Buyurun yapmaya başlayalım. Bunun için öncelikle 5 kilogram yaprak kullandım ben değerli izleyicilerim. Öncelikle bakın yapraklarımız bu şekilde damarsız ve yumuşacık bir yaprak olması lazım. Yapraklarımızı şu şekilde demetledim ben. Bakın sap kısımlarından birbirinin üzerine gelecek şekilde bu şekilde 15-16 adet yapraklardan desteler oluşturdum değerli izleyicilerim. Daha sonra bunları nasıl salamur yaptığımı sizlere göstereceğim. İsterseniz daha kalın demetler de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde yapraklarımızın hepsini tamamen demet haline getirelim. Bir sinimizin üzerine dizelim. Tenceremizi ocağımızın üzerine alalım. İçerisine 3 litre su koyalım ve kaynamasını bekleyelim. Kaynayan suyumuzun içerisine 2 su bardağı kaya tuzu ilave edelim ve kaya tuzunun erimesini bekleyelim. Demet haline getirmiş olduğumuz yapraklarımızı fazla bekletmemek üzere bakın bu şekilde rengi değişene kadar tuzlu suyumuzun içine batıracağız. Önce bu yüzünü sonra diğer yüzünü batıracağız. Daha sonra hemen çıkartacağız. Renginin değişmesi yeterli arkadaşlar. Çok bekletip eritmeyelim. Yapraklarımız bitene kadar aynı işleme devam edeceğiz. Yapraklarımızı hazırladık şimdi. Hazırlamış olduğumuz yapraklarımızı önce bidona nasıl salamura yaptığımızı göstereceğim sizlere. Öncelikle bu tarifim için 4,5 litre bir bidon kullandım. Elimdeki yaprağın 3 kilosunu haşladım. Zaten bunun içinde kötü yapraklarımız da vardı. Tam olarak 3 kilo da gelmeyebilir. Onları çıkardım, bir kenara koydum. Şimdi haşlamış olduğumuz yapraklarımızı öncelikle demet halinde tepsimizin üzerine koyalım. Bidonumuzun alt kısmına bakın şöyle biraz tuz serpiştirdim, kaya tuzundan. Yapraklarımızın bakın tam böyle uç kısmı, yani o sap kısmının köklerine 1 yemek kaşığı kaya tuzundan koyuyoruz. Öncelikle saplarını içeriye doğru bakın bu şekilde rulo halinde dürüyoruz. Dürmüş olduğumuz yapraklarımızı bidonumuzun alt kısmına güzelce yerleştirelim. Şimdi bir demet yaprağımızı da yine tepsinin üzerine koyalım. Tam sap kısımlarına 1 yemek kaşığı kaya tuzumuzu ilave edelim. Rulo halinde yine dürelim. Özellikle sap kısımlarına koymamızdaki amaç yaprağın beslenmesine, yani yaprağın çürümemesine neden olan kısım bu kısımdır değerli izleyicilerim. Özellikle kök kısmına yani sap kısmına bu tuzu muhakkak bu şekilde koyalım. İnanın bu yaprak 2 yıl 3 yıl hiçbir şey olmadan ışık görmeyen soğuk bir yerde muhafaza edilebilir. Yıllardır yapraklarımı bu yöntemle yapıyorum değerli izleyicilerim. Şu anda da yaprak salamur yapmanın tam zamanı olduğu için sizlerle bu bilgimi paylaşmak istedim. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Bakın bu şekilde bütün yapraklarımız bitene kadar aynen bu şekilde bidonumuz dolana kadar yapacağız. Bir sıra veyahut 2 sıra doldurduktan sonra üzerine yine 1 yemek kaşığı kadar tuz serpelim değerli izleyicilerim. Daha sonra tekrar salamur işlemine devam edelim.
Evet, 2 sıra daha koyduktan sonra arasına yine 1 yemek kaşığı kadar tuz serpiyoruz. Tekrar salamura işlemine devam edelim. Bidonumuzu doldurduk. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı kadar daha kaya tuzunu ilave edelim. Ve üzerine tamamen kapatacak kadar da sıcak suyla dolduralım. Yapraklarımızı biraz bekleyelim ki suyu tamamen tabanına insin. Eksildikçe de muhakkak üstünü doldurup öyle ağzını kapatalım. Bir de yapraklarımızın üzerine kalkmaması için üzerine çöp şişten yardım alarak bakın bu şekilde çöp şişini koyalım ki yapraklar üzerine kalkmasın değerli izleyicilerim. Tamamen tuzlu suyun içinde kalsın ve üst kısmı bozulmasın. Bidonumuzun üzerindeki eksik kalan kısmı da şimdi sıcak suyla iyice dolduralım. İçerisinde kalan havayı da bu şekilde bir kaşık yardımıyla çıkartalım. Bidonumuzun kapağını sıkıca kapatalım ki hava almasın. Hazırlamış olduğumuz bu salamura yaprağımızı ışık görmeyen serin bir yerde istediğimiz kadar muhafaza edebiliriz. Şimdi de diğer bir yöntem olan birer litrelik kavanoz kullandım değerli izleyicilerim. Kavanozlara nasıl salamura yapılır onu göstereceğim. Yapraklarımızı demet demet bu şekilde diziyoruz. Dizmiş olduğumuz demetlerimizi tepsimizin içerisine alıyoruz ve dediğim gibi sap kısımlarına birer yemek kaşığı salamura tuzundan koyuyoruz. Saplarını iç kısmına büküyoruz. İki tarafından iç kısma doğru ve yan taraflarından da iç kısma doğru yapraklarımızı katlayarak kavanozlarımızın içerisine yerleştiriyoruz. Demet haline getirmiş olduğumuz yapraklarımızı aynen bu yöntemle katlayarak kavanozumuzun içerisine yerleştirelim. Kavanozlara yapmış olduğumuz bu yöntemde kalabalık olmayan aileler için bence çok güzel oluyor. Hemen açıp bir sarımlık böyle yapıp yiyebileceğimiz pratik bir yöntem. Aynı zamanda mesela dolmaları falan yapacağımız zaman böyle bir kavanoz açarsak hemen yanına sarıp güzelce dolmamızla birlikte pişirebiliriz yaprak sarmamızı da. Bence güzel bir yöntem, pratik bir yöntem. Mutlaka bunu da denemenizi tavsiye ediyorum. Bu yöntemle de 3 tane birer litrelik kavanozlara yaprak salamuru yaptım. Hazırlamış olduğumuz yaprakların üzerine 1,5 yemek kaşığı kaya tuzundan ilave edelim. Şimdi de kavanozlarımıza yaprakların üzerine tamamen kapatacak kadar sıcak suyla dolduralım. Mutlaka sıcak su olmasına özen gösterelim. Çünkü ağzını kapattığımızda vakumlama işlemi olsun ki hava almasın, yapraklarımız da bozulmasın. Sıcak suyu verince yapraklarımız şişecektir, yükselecektir. Bu hiç önemli değil. Kapağını kapatınca zaten inecektir. Hatta taban kısmında boşluk bile oluşacaktır değerli izleyicilerim. Sıcak suyu verince bakın yapraklarımızın rengi değişti. Tam bu şekilde sıcacıkken hiç kullanılmamış kapaklarla ağzını güzelce kapatalım. Sert bir zeminde sabaha kadar bekletelim. Şimdi de diğer bir yöntem olan derin dondurucuda yaprak nasıl muhafaza edilir onu göstereceğim. Aynen ilk yöntemde yapmış olduğumuz gibi suyumuzu kaynatıyoruz. İçerisine 2 litre su kullandım. İçerisine yarım su bardağı kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yapraklarımızı rengi değişene kadar çok kısa bir süre 1-2 dakika güzelce rengi değişince suyun içerisinden alıyoruz. Yapraklarımızın tamamı bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Buzdolabı poşetlerini güzelce hazırlayalım. İçerisine demet haline getirmiş olduğumuz yapraklarımızı öncelikle şu şekilde suyunu sıkalım. Sıkmış olduğumuz demetlerimizi bakın bu şekilde rulo halinde dürelim.
Dürmüş olduğumuz rulolarımızı da buzdolabı poşetlerinin içerisine yerleştirelim. Bütün yapraklarımızı bu şekilde suyunu sıkalım, rulo halinde dürelim ve buzdolabı poşetlerimizin içerisine sırayla yerleştirelim. Şimdi de diğer poşetimizi aynı şekilde hazırlayalım. Sırayla yapraklarımızı poşetimizin içerisine yerleştirelim. Bu yöntemle de 3 buzdolabı poşeti yaprak hazırladım. Hazırlamış olduğumuz buzdolabı poşetlerinin içerisindeki havayı elimizle şu şekilde bastırarak güzelce çıkartalım. Daha sonra ağzını sıkıca bağlayalım. Yeni tariflerimle yeniden sizlerle buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.